Esta es la réplica de un bus flota Valle de Tenza, móvil 966. Este bus terminó su uso en flota Usaquén. Después de esto fue un bus que fue chatarrizado. Bus Chevrolet B60, modelo 86. Carrocería Pájaro Azul. Réplica del recuerdo. Réplica realizada en Gachancipá, Cundinamarca, Colombia. Réplica artesanal. Réplica de 55 centímetros de largo. Réplica realizada para Don Luis González.